Hola, Menguazos Kids, hoy vamos a ver un juguete de slime para hacer slime. Y aquí vemos todos los slimes que pueden hacer. Creo que es una máquina para, hacer como batidos de slime. Y creo que estos son todos los que se pueden hacer estas combinaciones. Pero lo que más quiero hacer es esto. Vamos a ver todo lo que tiene. Veo que son muy poquitas cosas. ¡Ay, no! Hay que armarlo. Ahí tiene más cosas. Yo pensaba que solo era eso. Estas instrucciones y ya. Bueno, esto fue todo lo que salió después de armarlo. ¿Y qué hace falta ponerle, Sofía? Polvo de slime. El polvo de slime. Ok. El polvo de slime. Y el agua. Pues vamos a ponerle. Okay. Ay, qué bueno. Y vamos a poner el otro color. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Y vamos a empezarle a poner el agua. Bueno, vamos a quitar la tapa 10 segundos muy fuerte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ¿Crees que ya se haya hecho? No. Vamos a ver. No creo. Bueno, vamos a empezar a ponerle los toppings. Y huele el slime. Huele a colores, ¿verdad? Sí. Como a tutti frutti. Me huele como a una galleta, pero no sé cuál. Como de arcoiris. No. De algodón de azúcar. No, ¿No? Sí, como de algodón Sí, de ¿verdad? azúcar. ¿Qué le vas a poner ahora? Y le voy a poner unos fresitos. Ay, no muchos. Bueno, así es como quedó el slime. ¿Verdad que quedó súper bonito? Bellísimo. Y ahora le vamos a poner este popotito de color azul para que se vea más bello. ¿Sí quedó bien? ¡Ay, me encantó! Yo siento con 100. Sí. Y bueno, así es como quedó el slime. Ay, les quería enseñar un dibujo porque me gusta mucho Monstering. Y es este dibujo en mi librito. ¿Qué dice? Portada Monstering. ¡Ay, está increíble! Y así es mi libro. Tu libretita. Y además habías hecho algo más de Monstering. Sí, y tengo este lápiz que yo lo hice yo solita. A ver. Ay, esa... ¿Quién es, Sofía? My Wazowski. Con un ojo loquito. Loco ojo. Sí. Hola, y este juguete le doy un 10. Y miren lo que hizo un Gary. Parece un Gary, ¿verdad? Sí, o un Don Cangrejo. Ay, también. Tacaño. Ay, no, es lo malo. Pero yo tengo 92. Bueno, esto fue todo por el video de hoy. Adiós.